E un qu'èra mitat polet, soi-disant, èra pas que mitat polet, aviá pas que la mitat, aviá pas qu'una ala, soi-disant, aviá pas qu'una pata, e gratava, ieu sai pas coma podiá gratar amb una pata. Mitat polet gratava dins un fumariá, al Molon de Fen, aquí, e trobèt 100 escuts. Lo rei venguèt a passar, li diguèt de lo li prestar, e qu'èra lo mitat polet que contava, lo rei venguèt a passar, mi diguèt de lo li prestar, lo li prestère, lo m'a pas tornat, lo vau quèrre. S'èra mes en rota, tot en saltent sobre sa pata, anava quèrre sos 100 escuts. E de long de son chamin, si veu saltar ena ribièira, fasent compte. E la ribièira li diguèt: «Ont anatz, mitat polet?» E li contèt son afaire, li diguèt: «E ben, lo rei m'aviá emprontat de sòus, 100 escuts, e lo m'a pas rendut, lo vau quèrre.» E la ribièira li diguèt: «Poiriái pas venir ieu?» «Ah si, poiriás venir.» E si son meses en chamin, marchavan, e a bot d'un moment, la ribièira si fatiguèt, podiá pas plus marchar. «Ieu, ai, que ieu soi lassa.» E lo mitat polet li diguèt: «E ben, saca-te aicí dins mon ventron, ti portarai una pauseta.» Qu'es lo qu'es un conte de gamin. Un pauc pus luènh, trobèron una pioleta, una piòla, qu'es una... Tot lo monde sap de qué es una piòla, mès enfin, trobèt una piòla. La piòla li demandèt ont anava. «E ben, vau cercar 100 escuts que lo rei m'aviá emprontat, e lo m'a pas rendut, lo vau cercar.» E si meteguèron en chamin. Al bot d'un moment, la piòla podiá pas téner pè. Èra fatigada. E lo mitat polet li diguèt: «E ben, vene aicí dins mon ventron, ti portarai una pauseta.» E voilà, que marchava coma aquò. E bot d'un moment après, trobèron la nèbla. La nèbla, qu'es lo brolhard, per dire. Alòrs la nèbla li diguèt: «Ont anatz, mitat polet?» «E ben, veja, gratassint, gratassant, trobère quauquas pessetas d'argent, lo rei venguèt a passar, mi diguèt de la li prestar, la li prestère, la m'a pas tornada, la vau quèrre.» «E poiriái pas venir ieu?» «Ah si, vau venir. E ti farai una permenada.» Alòrs la nèbla si meteguèt a chaminar tanben amb lo mitat polet. Mès al bot d'un moment, saguèt fatigada. E lo mitat polet diguèt: «E ben, vene aicí dins mon ventron, ti portarai una pauseta.» E allez, pièi arribèron al chastèl del rei, belèu qu'èra en traça de chastèl, sai pas ben de qué èra. Demandèt sos sòus, mès èra pas tròp decidat a lo li bailar, perque belèu los aviá despensats, o qu'èra pas las idèias de los rendre. E aquel mitat polet lo preniá per parent. Lo primièr vèspre, lo faguèron colhar dins lo forn, chaufèron lo forn, que fasiá lo pan, o belèu èra chald, ce que lo diguèt, lo mitat polet diguèt: «Ieu vòle pas venir en bastas poletas que me defendriái pas.» Lo colhèron dins lo forn, mès aviá talament chald. Alòrs diguèt: «Reveireta, reveireta, sòrt de mon ventron, neja-mi tot aquel fornet.» E la reveira sortiguèt e inondèt mème l'ostau, que, ben, soi-disant. E èra pas content. Lo lendeman, lo passèron a còp de gisclasses, lo mitat polet. E lo lendeman, en plaça de lo far colhar dins lo forn, lo menèron a l'estable, en totas las bèstias, i aviá una fòrta establada de bestiau, entre las vachas, los chavals e tot, atapava de còps de peses. E lo mitat polet diguèt: «Piuleta, piuleta, sòrt de mon ventron, còpa-mi totas aquelas chambetas.» La piuleta sortiguèt e copèt las chambas de totas las bèstias que i aviá. Coma li voliá pas donar sos sòus, si venjava coma aquò. E puèi après diguèt a a sos domesticas, o belèu quauque soldat, perque qu'èra, coma qu'èran senhors, sai pas qué, avián una equipa de soldats, diguèt: «Anatz l'acompanhar, lai, fot, qu'es que li balhèron sos sòus», me diguèron, «lo tuarem en chamin e tornamai recuperarem los sòus.» E li balhèron sos sòus e partiá. E tot en un còp veguèt que l'anava tirar de còps de fusil. E lo mitat polet diguèt: «Nepleta, nepleta, sòrt de mon ventron, nepla-mi tot aquel cairet.» La nèbla sortiguèt, que faguèt embrolhar tot al torn de mitat polet, e d'aquel temps lo mitat polet se foteguèt lo camp chas el. Ala nos contava coma aquò.